Oh, tara na, tara na. Oy. So, nagasukan na yung viewers natin dito, ha. Ito na, ha. Ay, bumaba pa. Maganda, nakuha. Hindi ka lang, hindi ka lang. Joke lang, joke lang. Ito na, ha. Kapag lang. Uy, tinita na naman, dapat na. Ay, paano ang masabi? Ako, yung marin, pero hindi lang din naman siya ng agila. Puno agad yung buhay. Tara. Magaling, magaling, magaling din ata yung maleta at Kirel. Ari, mga tao, natin. Tara, ari, ari. Oh, hindi na itutuloy ang laban doon. So, nag-aantayan na, nagpapalala lang ang dalawang verdict natin dito, ha. May sumisigaw, patay-patay daw, ano ba? May sumisigaw, patay-patay daw, sino ang patay? Punta ka na! Ito na, ah. Iya, lumampa. Wala na. Di na contest dito. Siyempre, mukhang hindi na sila contest dito, ah. Kuya ko si Ian, ate ni Kaya sa kanya. All eyes on Kuya Ian. Mga kabarangay, ilapat na. Ulit na ito, pare, ah. Kuya ko si Ian, wala! Wala, pinapadamis yung Hayabusa. Grabe naman sa Tinalo niya 99.9% Jex Naton. Nagpapasikat kasi dito yung ano eh. Sikat kasi dito yung papatunangan niya eh. So, bigyan natin ng ibang highlights yung ano, mga players natin dyan. Eto na. Umabot sila.